Suara batuk bikin gagal fokus. Kode Amanda Manopo agar Dr. Teto segera merapat ke ruang Steel Base Camp saat syuting. Halo guys, apa kabar? Semoga semuanya sehat selalu. Ada kabar terbaru nih dari Amanda Manopo. Ada yang menarik saat Amanda Manopo menunjukkan kondisi base camp yang ditempatinya saat syuting sinetron Cinta Yasmin. Ditemani asisten elit Ichan Virgo, si cantik memperlihatkan setiap sudut base camp yang ditempatinya itu. Yang membuat gagal fokus, Amanda Manopo terdengar batuk. Suara batuk Amanda Manopo ini pun langsung mencuri perhatian warganet, dan beragam komentar bernada menggoda pun dilontarkan. Ada yang menyebut, batuk itu adalah kode untuk Dr. Teto. Dr. Teto sendiri adalah sosok yang diperankan Arya Saloka di film Lembayung. Biasa aja sih, sama aja. Udah. Gak bisa bangun. Mau pindah posisi gak ini? Enggak. Jadi ini ruangan aku. Kita masuk dari sini, dari depannya. Ini aku jelaskan, ini adalah lemari sepatu. Ya, aku beli lemari sepatu khusus. Sepatu Yasmin. Sepatu Yasmin. Dan ini khusus tas. Kemarin tas-tas banyak, tas-tas dari rumah, tas-tas yang branded segala macam. Ada aku juga yang branded, jadi kita bawa pulang. Pulang dulu. Banyak Ya, ini ke tas-tas yang Bottega Continuity segala macam. Ini baju-baju yang Yasmin, baju Yasmin khusus. Di kantor, di rumah. Dan ini khusus baju-baju kotor di atasnya nih. Dan ini ada satu lagi. Ya, kemarin bocor, guys. Bocor, guys. Bocor, guys, karpetnya. Hujan di situ bocor tuh, kena lah tuh karpet. Jadi wallpaper pun belum kepake bang kita nih wallpaper. Wallpaper belum karena dipasang. Kemarin sempat bocor, dia masih takut. Iya. Ya. Terus beli kulkas mini. Kulkas mini itu. Buat kalau yang lagi pada haus, lapar. AM Martnya belum hadir karena belum ada rakra, kita nggak ada tempat buat masak karena itu aku beli kasur di sini, ada meja di situ, terus ada bean bag, terus ada kaca, ada TV dan sebagainya lah. Ada ini. Siapa ini ya? Oh iya, aku ini. Dan ini juga ada parfum juga nih. Kita mau free love parfum. Gila kau. Tojok ya. Gitu aja sih guys. Sama paling ada kamar mandi sebelah situ. Yang penting emang buat kenyamanan saja. Jadi saat menunggu kita nggak mesti nyenengnya. Iya. Kita santai gitu. Hari ini konsep aku di judul Cinta Yasmin ini pink. Tas pink, tacap pink, semua apapun tuh harus pink gitu. Basecamp pink. Emang kayak gitu. Kalau misalkan dulu kayak film kemarin aku konsepnya hitam semuanya. Nanti kalau misalkan sinetron ini selesai, nanti ada lagi. Ganti tema lagi. Mungkin pelangi. Pokoknya kalau ini temanya adalah bikin moodnya adalah pink. Ada kalau jadi keluhannya sering sakit kepala dan susah tidur. Kalau diagnosa dari saya dan tadi sudah saya periksa cerita dari ibu sendiri, ini sepertinya ibu kena penyakit entertainment atau bisa dibilang. Nah, ini saya kasih resep ya. Resepnya dari saya. Ini ibu sepertinya itu pengobatannya sebenarnya simpel.
ibu itu hanya perlu datang ke bioskop, terus nonton film Lembayu di bioskop tanggal 19 September ya, itu 2024. Ibu nonton itu supaya jantungnya bisa kembali bekerja dengan baik, adrenalinnya bisa terpacu lebih kencang lagi, supaya bisa tidurnya lebih nyenyak dan tidak begadang kembali. Nah, ini saya resepkan ya untuk datang ke klinik Lembayu nonton di bioskop ya. Jadi nanti bisa diambil di bioskop-bioskop terdekat di kota-kota itu ya. Oke. Ya. Selamat menonton. Diciptakan alam pria dan wanita. Biasa aja sih, sama aja. Udah. Gak bisa bangun. Nggak. Jadi ini ruangan aku. Kita masuk dari sini, dari depannya. Ini aku jelaskan, ini adalah lemari sepatu. Ya, aku beli lemari sepatu khusus. Sepatu Yasmin. Sepatu Dan Yasmin. ini khusus tas. Kemarin tas-tas banyak. Biasa aja sih, sama aja. Udah. Gak bisa bangun. Pindah posisi. Nggak. Jadi ini ruangan aku. Kita masuk dari sini, dari depannya. Ini aku jelaskan, ini adalah lemari sepatu. Ya, aku Ini beli khusus sepatu. lemari sepatu khusus. Sepatu Yasmin. Sepatu Dan Yasmin. ini khusus tas. Kemarin tas-tas banyak. Itulah tadi guys kabar terbaru dari Amanda Manopo dan suara batuknya yang menjadi sorotan. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Jangan lupa like, share, komentar, subscribe, dan sampai jumpa di video lainnya.